Obo wngkha hapang rimani gas thapa. Ang kono manya sorkarni. Ani bumung kono kichu ta kono manwi manjak hai ta kono list kwrwi kho. Musuk bai baksa thuna nango Tiprasarok thapwi yongkha warjagwi. Obo wngkha 23 Donpur bai khopjak Bidhan Sabha ni bisingo obo Tiprasa Uday Manik Jamatia ni nukhung nugwi mankha boma hai. Obo da sonnoni jog, hiran jog hinwi sajakmani thanai 25 bosor bam sorkarni sorkar bo kunu sepsap maya government ni through theke tabok bisiba kawi tongkha. O nukhungni bororok, Tiprasarok, kunu phano manya. Oro nugwi mankha ang nono kisa mangpili phunuknai. Iko, obo wngkha, obo da tiles bai thepajak. Montri minister wngkhai khali Agartala hai, Aoli hai rogo da simi da borok AC nok rogo tongwi ma tongkhe bwkha pogwi thangkha. Nugwi mankha na kaisa pono nukhungo kaisa nini thuthai rok pono kwrwi. Nugwi mankha na oro hapang rio hinwi gas thapa, gas thapa bobo nugwi de mankha tabuk phunuknai. Yang phaisingo turuk turuk khe nokno Tipri Khorang je mangpili nai tongnai hasteni takhuk tai bukhuk chwngma iko obo wngkha hapang rimani gas thapa. Oro se songwi chana nango Tiprasarok tai buphuru se kopalni birman kak sinai. Omo hai khe da thwiyasak nima Tiprasarok ba thampui yongkha warjagwi thuwi mathang sinai. Tai buphur jani soino busuk jora soino. Oro wngkha thanai 25 bosoro Manik Sarkar sorkar chai thangkha. Erporeo sok paikha taisa Manik no khibiwi hira, hira tubui phaikha. Hira tubumani ulo nugwi mankha na tabuk. Norok o hirani jugni boma hai Tiprasarokni kopalni birman. O hira jugo sok paikha nini Bidhan Sabha thanai o Central Minister hinwi montri bono sejakya hai phano borom gwnang mario, borom gwnang Protima Bhumik. O amchainino tabukbo tongkho, tabuk bwskango chongmari phai tongo. Chongmario sobono kwplai khainai tabuk o yesase phan. Oboni se swngmung tabuk. Kwplai khai mano, mechene mano. O bukhukjwk eba o takhuk nukhungo tabuk chongmari phaikha. Hai sok bai sinai. Neta hinjaknairok, jara candidate nanan musugwi, musugwi tongnairok borok o mario vote didi hinwi tabuk swngmung lukurok thaniyo eba nukhungni borokni thanio borok oma hai khe de thangchinai Tiprasarok ba. Bui khe neta montri wngkhe doli kwrwngwi tonchinai Aolio. Lama thangchinai AC bai khaiwi achugwi mwktwrwi thangwi thangwi thangnai o Tiprasani nukhungno nuk glak tai. Boma hai bini nukhungo chole. Saman tongo, Manikno khibiwi hira tubunai hinwi. Tiprasa amchaio 400 kuti hai lama supungwi ri paijak hinwi. Tabok hapango sorkar achwi tongnai ex montri Biplab Kumar Deb bo saman tongo. Tai kami amchaio, joto Tiprasa amchaio, Tiprasa rokno nok joto supungnai hinwi tabuk nugwi mankha na, obono supungjak nok. Taibo saman tongo, phereng chatini bisingtwi khaiwi, tai nungjana twi, sabka sath, sabka bikas hinwi saman bo tongo. Tabuk nukjakha orono sabka sath, sabka bikas. Ghore ghore jol, bari bari nol hinwi saman tongo. O kokthai tabuk nugwi mankha oro Supply point ni thakda? Buini amchai khe nugwi mano mini digital DWS thapa nokni phaisingtwi kaisa kotor kotor machine buaijakrok oro khe nukliya. Tabuk sokpai tongo, tabuk taisa phainai neta hinjaknairok oro. Chini Tipri Khorang mangpilini bisingtwi nugwi phaisinai tabuk neta hinjaknairok o takhuk o bukhukni nukhungo. Ma kosto kheno ma tongo ta, nok kwrwi huk kwrwi watwi pamtwi phaikle bo haino. Nok rok kwrwi khini kosto khe ma tongo. Nok barok manjagwi nai tangno kisi kasa khan tongo ta. O hai kheno ma tongo. Bwsa chikon chikon twi nai. Bwsa bura rok twi nai. Khorok bwswk chwrai bebak khe? Chwrai khe bwrwi rok mangno char jon ani. Kunu sorkarni sujog subida rok manya de? Ang kono manya sorkarni. Kono dabi dasa kichu manya. Mungsa phano manya. Tamni bagwi? O, ani no ration card kwrwi hinwi nai. Kono mungsa phano dabi manya. Ration card kwrwi phano ang obo ko, o, vote le rwna bwla hinkle. Hinkhe vote rwkha hinkle le. Aro obo bura do sogwi o bwle kotor wngwi thane. Hinkhe borok jodi khakamwi khatongwi ano bo list twi tongwi nai. Ano nok huk jodi khakamwi khatongwi rwkha hinkle ba. Takhuk rok bukhuk rok ma rok pha rok jaiti bongso rok ano sini bo nugwi nai hai khe rwkha hinkle ba. Ang hamle obo mannai ta nok huk rok. Norok kosto khlainai takhuk rok jodi ano bipod udar khlai khle ba ani nok kwrwi huk kwrwi. O aboni bagwi ta ang ba kosto khe ma tongo ta. Tabuk watwi bamtwi phaikhe, haikhe kosto phano ma tongsinai. Ang buhut dukhu borok si ang, kosto borok. Bipod o nokni bagwino ani obo bwkha ang niji baji khe tangwi namaliya ba. Sorkar rok phano ano kisa takhuk bukhuk rok party ni borok rok sahajyo khlai khlai ba hamkha mungkha. Acha, lai thangnai to 25 bosor nirokni oroni no mukhyamantri bo Manik Sarkar bo wnglangkha. Tabuk bo Protima Bhumik central ni minister. Kunu ayang rogo borok kunu chesta rok khlaiya de? Kono manya. Borokni samung tangnai rok phano? Borok samung tangnai rok phano kono obo manya, kichu manya. Nini tei tamo koimung tongnai lukurokno? Obono no ang kisa naimani ta lukurokni thane. Nok hukni bagwi nai. Gorib borok ba. O nokni bagwi no ang tabuk obo mani. Norokni thane naio ta lukurokni thane. Okay, nini bumung? Ani bumung khe Pushparani. Pushparani to? Pushparani Jamatia. O ani bwsai title wngkha ta. Nini bwsai khe tamo khai? Ani bwsai khe kam no tango, tai kunu khlai liya, samung tangwi ma chao chwng. Kam khlainai. Ya, as porjonto je lai thanai CPM ni amolo bo 25 bosor lai thangkha, aphuru kono sepsa wngkha hai manya. As porjonto tak phano norok naina hinkai, gota misanai ponchayat thangnai mano ani bumung kono kichu tak phano mani manjak hai kono list kwrwi kho. Haikhe tak bo a CPM pai thango tabuk BJP amol phaikha, BJP plus IPFT double engine ni sorkar phaikha, kintu as porjonto kono kichu dabi daba anta hai maya kho, nok huk kono kichu manya. Muti hai ta. Hingke twi khe bo chwng kuani twi se manongo. Abo hakchal thang manai dako. Muti hai obosta. Hingke lama rok khe bo norok nukkhana lama busuk kwchal main road bai, watwi phaikhe chwng latha sung sungwi ma khoro, teibo ha bahansa, choli mani bangwi, kasle mani bangwi utla muti hai ta kho. Bahai khe nukhung rok choli tong nini? Nukhung choli bolte ko tuktak bui dana rok kisa misa samung humung tango hai khe choli tongjak ta. Hingke buini hai rubber tabor rok bo hai rok bo kwrwi hai ta. Nini nok rok bo philjak kha hinwi khwnabo. Nok to kobol kahai khe tangjak no, thanai bosoro nok philjak kha. Kintu nok philjagwi bo ang no photo rok buinai, tosilo thangwi no tosilo joma rikha, kintu rang ek taka manya borok thani. Muti hai ta kho. Hingke gram hingke chini bo twi banda lomjago, para hingke ba Chondol para, ward number hingke ba 3, muti hai ta. Akondo. Nini sinimung? Ani sinimung hingke Don Chandra Murasing. O, tam kami abo? Chondol para. Okay, hambai.